Arnar, er búið að telja þig? Ég búið að telja mig, ég good to go. Þú svast nú ekki mikið alla leiðina? Nei. Hvað varstu að horfa á? Ég ekkert spes ferðamaður sko. Nei, það líka leiðilegt að ferðast. Það mjög leiðilegt. En þægilegt í Iceland eru vélunum? Já, mjög gott. Hvað varstu að horfa á? Ég flakkaði þetta aldrei sko. Eitt átt með Sima Jóa, svo byrjaði okkur vonlausu mynd í maður. Hamborgarafabrika? Tók eitt átt, svo byrjaði okkur vonlausu mynd. Hvernig fannst þér hamborgarafabrika? Allt í lagi sko, allt í lagi, bara einu svona ferða entertainment sko. Hvað hérna, hvernig líst þér á veðrið hérna í Svíþjóð, snjór og slitta? Stórkostlegt, bara eins og Akureyri, ég laka til að komast út bara. Þú ert á heimaslóðum minn? Ég heimaslóðum líka.